Ya, miring SM4 standar NT30. Halus. DRO. Speed pelan, speed cepat, baliknya, sensornya mati, dilepas, hidup, cat mati, otomatisnya. Otomatisnya. Trafonya otomatis ya, speed cepatnya lebih cepat. Otomatis balik. Lampu sama coolant, ragum, arbor, cooling kit. Ini AC baru ya, AC baru. Oh juga. AC baru. Kunci-kunci juga baru. Kunci baru. DRO. Main. Penggaris semua ada. Penggaris ada. Bisa maju mundur, bisa belok, bisa turun. Landscape. Rem berfungsi. Rem. Ini pengaturan speednya dari sini ya. Ininya gearbox, pakai dinamo lah. Tas miring.